Ассаламу алейкум. 19 сентябрь ду шуна таханара дӀаязъечу дийнахь. Сан Саудовский Аравияра цхьа нохчи связи ваьллера. Эстонехь цхьа гӀуллакх дара шен коммерческого характера. Иштта накъостал оьшура шена, цигахь нохчи карор вацара те аьлла. ТӀаккха цигахь Эстонехь суна вевзаш стаг вац, бакъдерг дийцича, суна цига муха лохур ву ца хаьа, шайна цхьанхьа вевзаш велахь, цхьа али, связи валийта хӀума деш, цунна-м оьшуш ца хила мега, но кхана-м цунна кхечанхьа шен накъостал оьшур, мичахь оьшур ду хьанна хаьа. Эстонехь нохчи везара-кх вайна. Саудехь Ӏаш волу цхьа нохчичун накъостал ду. Иштта хьал ду-кх, шайна нагахь санна и хууш нислахь, хӀокху видео бух комментарийшкахь язъе, я на телефонный номер 8 928 002 56 56, или по телефону, или по WhatsApp язъе хьаяйтийша. Оцу телефон тӀехь, WhatsApp тӀехь 002 56 56 тӀехь Ӏаш сан накъостий бу шуна. Телефон, шен телефонный мегафон номер тӀехь Апти ву, цуьнгахь ю. WhatsApp Ахьмад бохуш кӀантехь ю. Цаьрга хаа а хаийта, иштта Ӏийсага дӀало хӀара али, хӀара Эстонера нохчи ву шуна али, шайна хууш делахь цхьа связи волий агӀо яйша. Дела реза хуьлда массарна.